So hi guys, once again welcome back to the channels. My go video ge ani YT studio gulam ge kasi na te lamai le YouTube studio gur ge e garai ge le video ke le bela le update pe no su ge nang ni go channels ke view subscribers rama digum pi rami mazena YouTube studio digum mendora mi hekta ka ge te lamai bela le spoge pi tomak sabam zain du nang YouTube studio gulam ge previous video gu pi do bela is mazena na mai ket update ke pe si ve ko lo be garai ge ani pi do la pra ma ko ani ta ge pi do be YT studio update ke pe ka sila le suppose gana nang ningo YT studio digom sing mi mazana YT studio digom sing mi he ge ge kani clay suppose na yen ka go phone screen ge gula lai phone screen ge gula ka blog ge nang ni YT studio dong te pelo be YT studio ge glo YouTube ku channels gur ba ga dam sai sui ja YouTube gu ge ka chai na nang ni hange update paper ma ka te gula suppose na ka YT studio ge chang sing sila dai ge chang sing blog ge I get analytic heavy lollies, analytic heavy get no need to come pick designer, view more heavy lolly, view more get designer. Again, I'm going on the YT studio overview get blog real time view, Mazana 48 hours top videos, Mazana watch time heavy my subscribers, Mazana view the kimi heavy man, Nami Hanga Sote Pecamesila is Poga, watch time get the go my go update get the go sector me have take like right go update can and lang diki ge subscriber diki o mi mazana watch time diki o mi heavy ge ani check te dollar kan stu my go update ke inka watch time ge gu guys la le watch time ge giplo ge nani age grab ram ge nani bo tap te nga ko la mai nani watch time amai diki o mi mazana janai ka diki o mi heavy nani last 28 days go ram le check te khano wi le is mazana nani ne check te ne bam janu nani go channels monetize te lo ri pura ma mazana nani go channels di bram bam design do age pre last 28 days ke click te vlog ge nang real time 60 minute gule nang pi do will like watch time 60 minute ken diki hami mazena real time 48 hour lung ki ken nang mi watch time diki increase te hami te hangmi vera me pi do will like mazena last 7 days mazena last 28 days mazena last 90 days nang mi gura ma again ni te vlog ge nang mi go watch time ra me diki wang mi vera me te pido kami le vena to de le malena 2020 kumo de pido gole nang ni go watch time de ki increase te hami brama supposing nang ko I watch time ge geplo ga abone tep te vlog ge age graphic pi bile ngo ko la le kanes tu krai go option ga na graphic karo na pido wile kanes tu na maya nang ni bone tep te vlog ge agu Friday date 10 September ge 4.98 watch time increase to hambala lays mazena age September ke ga is a Sunday Monday ga watch time ke na increase to hamba 12.29 watch time ke na increase to hambi mala lay to ne nang le nang ni go YouTube studio ge lo je watch time nang ni go sector le update te site si nang ni click te vlog ge nang ni go age nang ni bo ramana click te vlog grab ram ge nang ni bo ni mai vlog ge nang ni go watch time ram nang ni check to kam le is mazena subscriber le pi do wile subscriber le je ka graphic pi ge ngokla le subscriber le ke na hang bra mela le subscriber le je krai tinga agu graphic pi vlog lo hang le kanes tu ya tep te vlog Tuesday September tricks no ge subscribers madayong sile is mazena post angge click te hang live vlog ge hang bi je the pre ge hang kre mazena na age Sunday trick 12 ma guest no hang coming news gume subscriber wang sibram na le suppose ge nang ni gu YT studio room me gilo subscribers Monday mai diki ong mi mazena Tuesday mai diki ong mi mazena hapto ke long ki diki ong mi benong ni check te kham no wiles mazena view ge pi de zena all nang ni age nang ni go view ram le kilo bram les ago view gen ka 1913 views wang sila les top video na videos for Zeme YouTubers top video ram nang ni ai ta ti go video ram gele I rang kham le les kanes tu na mai go update ke ka sei na graphic gulam ge te ko les mo na risk ke ge blog ge ai ge pe sila les impression se ve ko lo be ani go YouTube ke na ani hang maram hang ge video lang pa ba ang ko go diki lang pa mi be 14,108 kia lang pesi la les graphic ta hang bi YouTube company na lang ki bi pela les mazina I get impressions click through rate ke giplo ge impression click through rate na 10.0% le te lobina impressions click agu thumbnail pi lo je jinara me agu thumbnail ge click te ko cham le agu thumbnail le mi ma pin le se be in te le ma na nang ni gu impressions click through rate ke ge te ne nang ni gu thumbnail le mi ma parama nang ni graphic pi lo ge graphic ta agu graphic tinga thumbnail ge ka se na hang nei knes tu thumbnail le mi ma ji ne ma kang graphic te lo ge ke bi be
graphic gu logo la le impression click through ke pi na ni go thumbnail le mi mak ti na nang ni go thumbnail pi lu je na click ti go sa min le se be ni lu to ga lo traffic source ma na ka me ke ke top external source for ge 65.6 page la le agu source ko na wang lo ga whatsapp ke na ani group ke na share table lo ge china source po na wang le ma na engagement la le po ga pe de na engagement no lu sang ga pe da lo ga audience ke ka pe kai lo ge genders agu videos pinky bra mera ham ramene pinky ra le mazena levene 35% mazena ra hangone 64.8% pila le mazena sk ge blog nang nigu channels ke tinkum diki ko ne pinemis pinky mi blog anka 13 to 17 age ke 3.6 pc la le mazena 18 to 24 age ke 65% pila les 18 to 24 lung ki pinky lang les mazena 25 to 34 pige agu ko 30.9% pila les kada ba 35 to 44 umna mama ke to pibe ko les mazena kangai nang indiko diko mingo les suppose na mai go update ke je ani geplog ge overview ge geplog ge nang ni go was time ra me nang ni net check ni sing blam jain do tap te go nang ni bona subscribers lang diki ge mazena hafta ke na mai diki subscriber mi mazena was time diki wa mi hebra me nang ni check te do bi le hebra to go dile mai go video ga apone lo era te place pogo update te pe pogo lam ge sen rang to go dile suppose na pi ga di Zeme YouTubers from do to ke pe dai go video na do ne kle rang to go dile see you in next video.